Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Abasiro akuluakulu ndithu kuchilambula kumeneko ndithu kuli Lilongwe shuga wabwera. Anthu onsewo mukuwaona apa ndithu kumeneko ndithu mpakana wina wabwesa galu apo. Kufuna kuopseza anthu ndithu ati kuwayika mu line kuti ndithu agule shuga. Ah, zafika apa akuluakulu. Amalawi eni ake abungweli akamva kunena kuti bungwe la CDEDI lili ndi msonkhano wa atolankhani, samalephera, amatituma kuti musanayambe kukamba nkhani zathu zimene mutiyankhulirezo, komabe katiyankhulireni koni ziwiri zitatu izi. Ndiye mundilole mwachizolowezi, ndikuziwabe kuti ena siziwakhalira bwino, koma ndi choncho imene zimene ikakhalira. Si nthawi zonse chilichonse chizikusangalatsa, pali zina zizikunyasani, komabe ichi ndi chikhalidwe chimene aini ake abungweli amene ala Malawi amakondwa nacho. Koyambirira, kuli uthenga umene ukupita kwa a Inspector General a Malawi Police, Madam Merlyne Yolamu, ndi administration yawo yonse. Ku polisiku anthu akugwira ntchito, koma kuli anthu ena ngakhale akugwira ntchito akudandaula kuti iwowo paokha adaona kunena kuti akuchepekedwa pa nkhani ya maphunziro, ndiye adapeza mwayi kukaonjezera maphunziro awo mu sukulu za ukachenjede zosiyanasiyana, koma zikukhala ngati kuti zikuvuta kunena kuti anthu amenewa maphunziro amene apangaja kunena kuti kupolisiko awavomere. Tonse tikuziwa kuti munthu ukaonjezera maphunziro, umayeneka kuti kuntchito konso zionese kuti anthu awa adakaonjezera maphunziro. Ndiye popeza kuti apolisi, andende, asilikali ankhondo ndi asilikali immigration saloledwa kubwera kuzayankhula ngati mmene tikuyankhuliramu, saloledwa kupanga zionesero, saloledwa kunyanyala ntchito chifukwa cha nature ya ntchito yawo, ananena kuti a CDEDI manena kuti mayankhulira Malawi wonse, koma ndifukwa chani ifeyo apolisi amene tinaonjezera maphunziro athu sitikusamalidwa, nkhani yathu simayankhula? Ndiye sindifuna ndipite ndi mulandu, bungwe lindira Malawi wonse. Kuteroko munthu asanakhale wa polisi, koyambirira amabadwa m'Malawi. Apolisi amene matitumikiracha ndi azichimwene athu, ndi makolo athu, ndi ana athu. Ndiye kumeneko, Madam Inspector General, nkhani imeneyi talowererani pone, chifukwa chonena kuti ngati anthu akokera maphunziro ife osawapasa zoyenerera, zizikhala zovuta kwambiri kuti ana azilimbikira sukulu. Kuteroko mukapanga act accordingly, you save those people as role models, akhala ma role models kwa mabanja awo komanso kwa ana ena amene aziona kuti adadi atawonjezera maphunziro adatere, amami atawonjezera maphunziro anatere. Choncho apolisiwa akupempha kunena kuti ayi, tapangani zofanana ndi maphunziro awo. Uthenga wachiwiri, anandilembera message munthu wina kunena kuti press briefing yenu mama mukafunse a Moses Kunkuyu. Tamva kunena kuti pa 10 June pano President Dr Lazarus Chakwera ndi nduna zawo apita kuja kunachitikira ngozi imene ida chosa moyo wa wachiwiri wakale wa dziko lino Dr Saulos Chilima komanso mayi wakale wa dziko lino Dr Shanil Dzimbiri ndi asilikali ankhondo komanso apolisi kunthungwa ku Nkhata Bay kuja. Ndiye zasindikizika kuti achakwera kupita kumene ku pa 10. Ndiye munthu yamati ndafunsa a Kunkuyu, a Moses Kunkuyu amene amayankhulira boma, kunena kuti zatenga nthawi yayitali bwanji kuti nkhalango yokhwitima ija mulambuleko kuti lerolo mpaka mtsogoleri wa dziko akapite? How long has it taken the government machinery to clear that thick forest to warrant the visit by the president? Akufunsa kuti Amalawi afuna adziwe, mwafotokozere kuti nkhalango yokhwitima ija yakutengerani nthawi yochuluka bwanji kuti muyipopole kuti kukafike malo oti mukafikeko ndi a president. Mafunso amenewa angochokera kwa Amalawi. Ine ntchito yanga ndiyongopereka mafunso amenewo. Mukamayankha, mwayankha Amalawiwo munjira zosiyanasiyana. Poyambirira ndinapereka uthenga kwa Inspector General, Madam Merlyne Yolamu. Kachiwiri ndapereka uthenga kwa nduna yofalitsa nkhani, a Moses Kunkuyu. Chikalata chimenechi mawa uno chili pafunso kunena kuti ndizoonadi kuti boma lalephera kuti mdziko muno mupezeke shuga? Zaziwika kunena kuti mdziko muno shuga wambiri wapitisidwa kunja pa nthawi imene Amalawi amayembekeza kunena kuti akhala ndi shuga. Chifukwa cha chimenecho, ife a bungwe la CDEDI tabwera pano kuzafunsa boma kuzera ku nduna ya zamalonda ndi zamafactory, olemekezeka a Vitumbiko Mumba, kunena kuti abwere poyera nkuuza mtundu wa Amalawi ndipo avomereze kunena kuti mmene amapereka chilolezo ku kampani ziwiri za Illovo komanso Salima Sugar kuti zikagulitse shuga kunja, sadaganizireko konse za mavuto amene Amalawi akumane nawo kamba koti mdziko muno mukhala kuti shugayo mulibe. Chomvetsa chisoni chachikulu nchoti chiganizochi chimachitika pamene chinali chachidziwikire kunena kuti shuga adali osakwanira mdziko muno. Komanso Amalawi eni ake ndi mboni, mutha kundivomereza kunena kuti padakali panopa chasanduka chizolowezi kuti chaka chilichonse kuyambira January kumafika May, Amalawi akumavutika kumbali ya shuga. Koma ulendo uno zafika posauzana chifukwa nthawi zonse shuga akasowa mu January, amapezeka kuti mu April wayamba kupezeka. Koma panopa tikupita kumapeto kwa mwezi uno wa May koma shuga sakupezeka. Chinthu china chodandaulitsa nchonena kuti sikuti uwu ndi shuga chabe ayi, koma mushugamu muli michere yofunikira ija yothandizira kuti ana azikula bwino ya vitamin A. Komanso nkhani ya shuga si nkhani ya malonda chabe, si nkhani ya ulimi chabe, ndi nkhani imene imakhuza kwambiri ntchito za chuma za dziko lino. Pa Chingerezi amanena kuti shuga ali ndi multiplier effect. Nchachidziwikire kunena kuti shuga akasowa, ntchito zina za malonda zimayima. Padakali panopa kakasi amene akuchitika kuboma akuonekeratu kunena kuti iwowa m'manja mwawo simuli moyera. Akanakhala kuti sadalowerere pa mavuto amene abwera padakali panopa, ndikukhulupirira kuti bwezi kale atabwera nkuyankhulapo komanso kuonesesa kuti mdziko muno shuga akupezeka. Ndimati ndikumbuseni kunena kuti boma ili la Tonse Alliance limene lili pansi pa Dr Lazarus Chakwera limakonda kwambiri akachita zinthu zabwino nkumanena kuti ndi boma lotumikira anthu, servant leadership. Koma tikuganiza kuti kutumikira anthu kumeneku kapena ulamuliro wotumikira anthu ukadaonekera pa nkhani imeneyi ya shuga imene padakali panopa yafika posauzana. Tikuyankhula pano, madera ambiri shuga akati watsika mtengo akumakhala 6000 kwacha pa kilogramu imodzi. Izitu zili chomwechi kamba koti anthu ena amalonda apezerapo mwayi kusapezeka kwa shugaku. Komabe izi sizachilendo, nchachidziwikire kuti nchimodzimodzi mafuta akasowa, lita imodzi imatha kufika 10,000. Nchachidziwikire kuti pamene katundu wasowa pa msika anthu amalimbirana, ndifa chakulimbirana kuja mtengo umakwera. Koma posachedwa apa taona chikalata kuchokera ku imodzi mwa kampani zimene zimapanga shuga mdziko muno ya Illovo, fotokozerapo za kusowa kwa shuga. Malinga ndi chikalata chimene chinatulusidwa pa 23 May 2025, a Illovo akunena kuti shuga wavuta pa zifukwa ziwiri. 1, akunena kuti shugayi akuzembesedwa kupita ku mayiko akunja. 2, akunena kuti shugayi wasowa kamba ka mvula imene yapangisa kuti matrakita ake akanike kunyamula mzimbe kupitisa ku factory. Tinachita chidwi ndi chikalata chimenechi ndipo tapezapo zinthu ziwiri. 1, Mukayiyang'anisisa statement imene imene yachokera ku Illovo ikubweretsa nkhani ina yofunikira kwambiri, nkhani ya chitetezo cha mdziko muno komanso muzipata mwake. Zikuoneka kuti kukhala ngati kuti ngati dziko sitinayike chidwi kwambiri poteteza zipata zathu, malinga ndi mmene akunena Illovo, kunena kuti shuga amene amati agwire ntchito mdziko muno akumapeza kuti wapita ku maiko akunja. Ife ngati a CDEDI tili ndi chikhulupiriro kunena kuti akuluakulu amene amayang'anira zachitetezo cha mzipata zathu mwina nthawi yakwana kunena kuti ayankhulepo pa nkhani imeneyi, chifukwa akasiku oyamba kunena kuti kampani ya Illovo iloze chala mmene mulili muzipata mwathu. Komanso ikumabweretsa funso kuti kodi ngati dziko nthambi zimene zinapasidwa mphamvu ndi malamulo a dziko lino kuti ziziteteza dziko lino muzipata akugwira ntchitoyo moona mtima, kuti kodi anthu amenewa alidi ndi ukaswiri pa ntchito yawo? Funso lina kumafunsa kuti kodi ngati tikuwuzidwa kunena kuti shuga akusowa mdziko muno chifukwa chakuti akuzembesedwa mwapita kunja, ndi chani china chimene chikuzembesedwa kuonjezera pa shugayo? Mafunso amene watu sikuti tingofunsa chabe, ndi mafunso ofunikira kwambiri, ndi mafunso amene ofunika wina wake kubomako atawaganizira ndi kupereka mayankho. Mwina anthu ena kumanena kuti ndizoona ngati dziko basi tonse tikhale kakasi manja kumbuyo nkumayang'anira zinthu zopangidwa mdziko muno ngati shuga zikupitisidwa kuzembesedwa kupita ku maiko ena. Kodi ngati Amalawi tonse kuphatikizapo adindo talephera kupeza njira yothana ndi vuto ngati limeneli? Chinthu china pa chifukwa chachiwiri chimene apereka a Illovo chonena kuti nyengo, tikuziwa kuti mdziko muno tili ndi nthambi ya za nyengo imene imatipasa kauniuni kapena kuyang'ana ngati mlozo kulosera za nyengo. Koma funso lopita ku boma nzonena kuti anduna azamalonda za mfactory, timafuna timve kuti mwayika ndondomeko yanji, popeza nyengo sipanganika. Sitinganene kuti mvulayi isiya siku lakuti, singanene kuti m'mindamo muuma siku lakuti. Kodi Amalawi basi angokhala manja kumbuyo kakasi azidikira mmene nyengo iyendere? Kapena tifunse mwachindunji kuti mwayika ndondomeko yanji ngati boma kunena kuti Amalawi asapitirire kuvutika malinga ndi mavuto amene abwera polingalira nkhani ya nyengo, malinga ndi mmene akunenera a Illovo? Chinthu china timafuna anduna azamalondawa olemekezeka a Vitumbiko Mumba kunena kuti akatifunsire ku kampani ija ya Salima Sugar imene idayambisidwa pogwiritsa ntchito ngongole imene boma la Malawi linatenga ku boma la India, pofuna ndi chikhumbokhumbo chonena kuti mwina tikhaleko ndi kampani ziwiri kuti mwina pakakhala mpikisano mwina Amalawi azipindulako. Tonse tikuziwa kuti chigawo chino cha Africa kampani yayikulu yopanga shuga ndi ya Illovo. Mukapita ku Tanzania mukayipeza, ku Mozambique mukayipeza, ku Zambia mukayipeza, ku Eswatini mukayipeza, komanso ku South Africa. Choncho ndinganene kuti chigawo chino chonse chino amene atizungulira akuluakulu ainaka shuga ndi a Illovo. Nde ganizo lobweresa kampani ina idabwera kuti mwina zikawavuta a Illovo tizipeza kopimira. Ndiye Amalawi eni ake akupemphani anduna kunena kuti mukayankhule ndi akuluakulu a Salima Sugar, chifukwa zikuoneka kuti chimene kumeneko chibwana chinachuluka. Adayambira mu February wauza Amalawi kuti shuga apezeka, zithunzi aziona, koma mpaka na lero Amalawi eni akewo akapita msitolo shugayo sakumpeza. Kukhala ngati kuti kwachuluka chibwana, kwachuluka nthabwala. Amangojambulisa zithunzi ndi kumayika mmasamba a mchezo. Kuteroko mukapita pa masamba a mchezo Salima Sugar ndi ngambwingambwe, sakusowa, alipo, koma kuti mupite kumsitolo simukamupeza. Zomvetsa chisoni kwambiri zoona kuti iyi ndi kampani ya Amalawi, kampani imene padakani pano pa ngongole yake inu ndine tonse tikubweza, koma zikuoneka kuti kampani imeneyi ili m'manja mwa anthu amene sakulabadira komanso sakuziwa zimene Amalawi akuyembekezera kwa iwowo. Mukachoka pamenepo, olemekezeka anduna a Vitumbiko Mumba, mupite ku Capitol Hill ku ofesi ya mlangizi wamkulu ku boma pa nkhani ya malamulo, olemekezeka a Thabo Chakaka Nyirenda, mukawakumbuse kuti mu Disembala 2023 anauza mtundu wa Amalawi kuzera pa kanema wa MBC kunena kuti agwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana za boma kunena kuti 50 million dollar ya America imene inasakazidwa ku kampani imeneyi ya Salima Sugar ibwezedwa. Ndanena kale kuti wolemekezeka a Thabo Chakaka Nyirenda anayankhula izi mosakakamizidwa, mwakufuna kwawo, adauza mtundu wa Malawi live pa kanema wa MBC. Adanena kuti tambala iliyonse imene idawonongedwa ku Salima Sugar ibwezedwa. Ndiye mukawafunse, auze mtundu wa Malawi kunena kuti panopa atolera ndalama zingati. Amalawi adzidzimuka, Amalawi adabwa atamva kulira, atamva mfuwu kuchokera ku kampani ya Salima Sugar kuti akufuna ndalama za misonkho yanu inu ndi ine, kuonjezera pa ngongole imene tikupereka ku India ija, atinso tisonkhe ndalama zina tiwapase ku Salima Sugar zokwana 24 billion Malawi kwacha kuti akonzenso ntchito za kampani. Ndanena kale kuti ku Salima Sugar kuli phokoso, akunena kuti apanga shuga wambiri. Ndiyeno funso nkumanena kuti kampani ikupanga shuga nkumagulisa shuga, tinena panopa kulibe chifukwa chokuti anthu amgula. Ndiyeno nkhani yofunira ndalama zina ikuchokera kuti? Ndichake takumbukira kuti o paja a Thabo Chakaka Nyirenda adatilonjeza kuti ndalama zimene zidawonongedwa zija zibwezedwa. Ndiye lero tipafuna timve, chifukwa ndalamazo nzambiri, pafupifupi 100 billion Malawi kwacha, kusonyeza kuti akanakhala kuti atolerako kota ndiye kuti bwezi itakwaniratu 25 billion imene akuifuna ku Salima Sugar. Pomaliza, ndimafuna kuti nthawi yakwana kunena kuti anduna azamalonda za mafactory apange zosiyana nako ndi nduna zina zonse, chifukwa iwowa inu ndi mboni Amalawi kuti kagwiridwe kawo ka ntchito ambiri amakuyamikira. Iwo aja ngachinyamata abweresa a new dimension ya kagwiridwe ntchito ka nduna mu boma la Chakwera. Ndiye tikuwapempha kuti musakhale ngati nduna zonse zolepherazi zimene Amalawi akuziziwa. Timafuna kuti mubwere poyera, 1 muvomereze kunena kuti boma lidalakwisa kupereka chilolezo ku kampani ya Illovo ndi Salima Sugar kuti akagulise shuga kunja pamene chikhalirecho amadziwa kunena kuti mdziko muno shuga mulibe. 2 anduna a Vitumbiko Mumba muvomereze pano poyera kuti akanakhala kuti chuma cha dziko lino chikuyenda bwino sibwezi mutakakamira kuti mugulise shuga kunja kuti mupezeko ndalama yakunja. Komanso akanakhala kuti mdziko muno zinthu zikuyenda bwino, ntchito za chuma zikuyenda bwino, bwezi anthu amene anapasidwa ma license aja kuti abwerese shuga, ayitanise shuga, bwezi atayitanisa. Kuteroko padakali panopa chifukwa cha vuto la kusowa kwa ndalama yakunja palibe munthu amene angakwanise kupeza forex yoona kuti abwerese shuga mdziko muno. Chifukwa cha chimenecho, popeza Illovo yayankhula, maso a Malawi ali pa inu olemekezeka a Vitumbiko Mumba kuti muwauza chani a Malawi, chifukwa inu ndi amene mudavomera, mudakalumbira kunena kuti mutumikira mtundu wa Malawi mopanda mantha, mosakondera. Muwauza chani mtundu wa Malawi za kuvuta kwa shuga m'Malawi muno? Illovo yayankhula mbali yake, koma ife lero tikubwera kuzauza a Malawi mosapindira ndevu mkamwa kunena kuti shuga analipo, koma boma limadziwa kuti shugayo nthawi yopanga shuga. Kuteroko kupatula pa nkhani ya shuga, kuonjezera pa nkhani ya kusowa kwa shuga, tili ndi vuto lina lachikhalire mdziko muno la kuthima kwa magesi. Chomvetsa chisoni manyazi nchonena kuti palibenso wina kulabadirako kumayankhula za vuto limeneli. Ndimawomba mkota kumalizisa kunena kuti ndimapempha anduna azamalonda za mafactory olemekezeka a Vitumbiko Mumba kunena kuti iwowa kagwiridwe kawo ka ntchito nkosiyana kwambiri ndi imene akugwirira ntchito nduna zina za mu boma limeneli la Dr. Lazarus Chakwera. Chifukwa cha chimenecho abwere poyera ayankhule ku mtundu wa Malawi. Nkhani ya shuga njofunikira kwambiri, koma poyankhulapo, popeza iwo kuti iwowa kachidwe kawo ka ndale nkosiyana ndi andale enawa, avomere kunena kuti boma lawo lidalakwisa kupereka chilolezo ku kampani za Illovo komanso Salima Sugar kuti apitise shuga kunja pamene akudziwa kuti mdziko muno shugayo adali osakwanira. Avomerenso kunena kuti ngakhale undunawo unapereka ma license kwa anthu amalonda mdziko muno kuti abwerese shuga, izi sizingatheke popeza padakali panopa ngati dziko tikusowekeranso ndalama yakunja. Umboni ulipo kuti mukamaona makiyu amafutawo ndi vuto lona kuti mdziko munonso forex mulibe. Mavuto onsewa iwo amumba avomere kuti abwera pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera chifukwa akulephera kuyika mfundo zokhazikika zoyendesera chuma cha dziko lino. Ndisindike kunena kuti akanakhala kuti forex ilimo, bwezi vuto la shugali lisanafike pamene zafika apa. Bweza amalonda ena atapezerapo mwayi atabweretsa shuga kuchokera kunja. Koma vuto lalikulu ndionena kuti boma lidavomereza kugulitsa shuga kunja pamene chikhalirecho akudziwa kuti mdziko muno shuga mulibe. Zikomo kwambiri. Sindili ndekha monga mmene anenera poyambirira paja. Ndimafuna ndipereke 30 seconds, 30 seconds kwa amene ndili nawo kuti aphere mphongo pa zimene ndayankhula. Omega, 30 seconds. Zikomo kwambiri. Shuga ndi chinthu chofunikira kwambiri m'Malawi mwathu muno, ndiye tikufuna anduna a Vitumbiko Mumba wafotokozere Amalawi kuti shuga akusowa chifukwa chani, chifukwa pali mabizinesi ambiri amene amafunika shuga, monga ngati amene amaphika thobwa, kachaso, mandasi, makeke komanso bread. Ndiye anaso sangapite ku sukulu atangodya phala la mchere ayi, mafunika ndithu kuthira kashuga. Ndiye chonde chonde, shuga akusowa chifukwa chani? Tikufuna afotokozere mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Kumeneko kuyankhula kwa Omega Tsiku kuyimirira achinyamata fa Omega ingwa achinyamata. Ndiyeno pano ndili ndi Abiti Sidedi, nawonso mwina ayankhule kuyimirira amayi. Zikomo kwambiri. 30 seconds, Abiti. Zikomo kwambiri. Nizomvetsa chisoni, nizoseketsa zimene zikuchitika mdziko mwathu muno. Nkumati shuga adazembetsedwa. Shuga azembetsedwa bwanji kuli anthu amene amanyamula shuga ndani? Tinene kuti shugayo adaberedwa? Ndipo ngati adaberedwa, bwanji osapita ku polisi kuti shuga waberedwa? Tili ndi mafunso ambiri Amalawi pa nkhani ya shuga. Dziko lathu lomwe likufinyika kwambiri, taona ni mmene zinthu zikuyendera. Shuga mpaka paketi 65 7000. Tili pa mavuto kwambiri. Mukuthandiza anthu amene ali ndalama kale pamene ife tikuvutika. Ndiye mukusokoneza dziko lanu. Mukoza dziko lanu, mukakoza maiko anthu ena. Kumati vula imagwa, kodi kulibe godown yosungira shuga kuti shuga akasowa muzilengako malo amene aja nkupititsa mbali ina kuti anthu Amalawi azikhala ausangalala? Kumapezeka kuti kugodownko kulibe ngakhale shuga lopaketi imodzi, koma kumati shuga watulutsidwa. Atulutsidwa bwanji shuga? Mesa shuga mmapakira ndinu magalimoto akunja? Mukudziwa chimene chikuchitika. Tikufuna aVitumbiko Mumba atiuze mmene zikuyendera za shuga. AVitumbiko Mumba atu, anthu amakuyamikirani kwambiri, koma pa nkhani ya shuga mwakhala chete kwambiri. Tili tcheru dikira inuyo muze mtundu wa Malawi zimene zikuchitika ku shuga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Akamayankhula Abiti, ndi makhala chithunzithunzi kuti akuyankhulira Malawi, makamaka azimayi. Nkhani ya shugayi imafananirako ndi nkhani ya mafuta a galimoto, chifukwa chakuti pali zinthu zambiri, ntchito zambiri zimene zimadalira shuga. Kuteroko shuga akasowa, kuli malo ena ona kuti panopa ndithu 3 weeks anthu sakugwira ntchito. Ndifunso mwanena kuti kodi anthu amenewa alipiridwa ndalama zikachokera kuti? Kodi bizinesi imeneyi ipitirira? Ngati bizinesi imene sipitirira, anthu amene amagwira ntchito kumeneko atani? Koma nanga bungwe lotolera misonkho litani? Ndiyeno boma limeneka kuti nkhani ngati za mafuta, nkhani ngati za shuga zikhala nazo chidwi kwambiri. Fa anena kale kuti sikuti tikungonena shuga kuti timwere tii ayi, koma tikunena shuga ngati raw material, tikunena shuga ngati chipangizo chofunikira kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Malawi, Malawi, Camera, Camera.